Karasel ang bagsakan sarong negosyante makalis na makuhaan in milyon-milyong kantidad ng shabu sa pigkasang bypass operation sa Purok 3 Barangay Salugan, Kamalig, Albay, alas 6:30 kasubagong aga. Pigbisto ang suspect na si alias Noy, 47 anyos, may agom as na residente kan Barangay Magurang, Pulanggi. Nakuha sa iyan tulong pidaso ng selyadong transparent plastic sachet bags na may laog din pigtutubudan ng shabu na may gabat ng 750 gramo na may street value na 5.1 milyong piso. Bale, ang nakuha sa kanya ay mga 700, kung pagsasama-samahin po ay 750 grams na suspected shabu, which is amounting to 5.1 million. Nasa kustodiya pa kan Kamalig MPS ang suspect na maaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dito siya ngayon sa custody namin sa Kamalig MPS at iniimbestigahan, inihahanda yung mga papeles na kailangan para ma-inquest siya sa regional doon sa RTC. Ngayon, yung violation ng Republic Act 9165, should po siya doon. Asigurasyon kan autoridad na daw pigdeklara ng drug cleared ang banwaan kan Kamalig, padagos man girarayan sa inang pagkondisirin mga lakdangan imapugulan ang paglakop liwat kan illegal na droga sa munisipalidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Lubeya.